Ƀôn sang, mơnit anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi phrâo, arăng anai mơ̆ng anai pơ anăp kiăng ană ƀôn sang ta, anai hmâo tơlơi čang rơmang. Lĕ ayŏng adơi ta plơi pla ta hmâo tơlơi gum gôp, hăng sa črăn sa jơlan. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, gơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi pơhing, grăp mơnit mông, grăp hrơi lĕ, kiăng kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip hăng tơlơi čang rơmang kơ bruă ta ngă. Yua anŭn tơlơi hơdip ta tơla anŭn ƀu djơ̆ ôh, ta kơnơ̆ng tơlơi, kơnơ̆ng ta hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč. Lĕ kơnơ̆ng ta hơdip kơnơ̆ng hơ̆k mơak đôč. Ñu khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt anŭn kah ñu thâo jing bruă. Yua anŭn hă anai lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta hă anai lĕ. Đa pơblah tơdruă, đa ayŏng hil kơ adơi, adơi hil kơ ayŏng, đa amĭ lui ană, ană lui amai đa. Tơlơi abih bang tơlơi anai yua hơget, yua ƀu djơ̆ tui jơlan lan kơ bruă ngă ôh. Yua anŭn ta pơmĭn, đưm đă ră hlâo dih, ta aka ƀu thâo ôh, ta dŏ jrôk lan. Lu mơta, tui kơ mơ̆ lĕ lu wơ̆t laih, ƀuh Mi ta kơnang kơ Mi, ƀuh Prăng ta kơnang kơ Prăng. Hiư̆m pă lĕ rơnŭk anai ta dŏ kơnang mơ̆, ta tơgơ̆r ngă ta hmâo ta khŏm rơbat ta hlâo. Đưm đă ră hlâo ta aka ƀu thâo krăn, lĕ mơthĕ ta phung dŏ hơđeh. Ta dŏ mĕm ia sâo amĭ ta, dŏ hơdip kơ ama ta wai lăng. Pơ ta prŏng laih anai hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆, sai huă ñăm ƀơ̆ng ta wĭ ama ta dŏ čem ta, hmâo ta tui duah ta pô yơh. Pơ mơ̆ng ta duah ta pô, ta hmâo sang anŏ ta pô anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi tŭm klôm. Brơi kơ mĕt wa ta brơi ta thâo. Anŭn anai lăm lơ 13, blan 5, tơm dih, hlâo dih. Ih ƀuh laih. Ta dŏ jrôk lan, dŏ tui anai kơ arăng. Laih dơ̆ng ruă ruê, laih dơ̆ng năm pơyơr sem gru hmâo arăng mơ̆. Samơ̆ bruă ta pô, ta pô pơdah ôh, năm pơdah kơ bruă arăng. Yua anŭn ană plơi pla lĕ ta dŏ ƀuah. Ană ƀôn sang ta ñu ƀuah lĕ ñu, ñu ta lĕ anŭn, hmâo soh ôh mĕt wa, ayŏng adơi. Ƀôn sang lĕ ñu ƀuah ñu djơ̆. Yua hơget lĕ, ñu ƀuh jơlan rơbat ƀu găl ôh. Anŭn khă dah ta pơmĭn ta mă pran ta yơh, pơdjơ̆ kơ arăng ñu ƀu găl ôh. Ta mă pran arăng kah ñu pơdjơ̆ mơnuih lu. Ñu pô mô tô sa čô tổng thống prŏng abih bang. Djơ̆ mơ̆ sa čô tổng thống ñu quyết kơ abih bang. Tổng thống lĕ ñu hmâo mơ̆ng quốc hội đại biểu ñu. Anŭn kah ñu tui kiăng prŏng. Tơdah sa čô tổng thống ñu mơ̆, ñu hmâo tơlơi tui kiăng ngă ñu pô anŭn. Pô hội đồng tơpul ñu tŏ, hiư̆m pă. Ñu tui mơ̆. Ñu hmâo tui ôh. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă ta mă, bruă ta mă lăng lăng črăn lan hơdră ană ƀôn sang ta pô. Ta mă ăt tơlơi pơmĭn ta pô, ta kơdơ̆ng ta pô, lĕ djơ̆ abih bang hmâo. Ta hmâo tơlơi soh, ƀu djơ̆ lĕ hmâo. Hmâo tơlơi pơmĭn ta aka ƀu găl, ƀu djơ̆ hmâo. Yua hơget, yua anŭn arăng kiăng mơnuih ta lĕ, mơnuih tơpul, ñu thâo jing bruă. Ih thâo lĕ mơnuih tơpul dah sa ƀĕ tơmeh, thâo lĕ tơmeh sang dah sa ƀĕ ñu thâo jing sang ôh. Ñu hmâo pă ƀĕ, ƀôdah năm ƀĕ kah ñu thâo jing sang. Đa 12 ƀĕ kah, ñu hmâo 12 ƀĕ kah ñu djăp sang. Yua anŭn, ñu hmâo grup ñu mơ̆. Yua anŭn đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng mŭt tơpul anai, tơpul kiăng krŭ, kâo kiăng kâo krŭ ha čô kơ yơh. Arăng thâo mơ̆, arăng tui mơ̆, arăng ngă krao brơi kâo hmâo. Sang ñu hmâo mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh lĕ dram kơ anai abih bang ñu ƀu hmâo năm, hmâo năm sơkun mơnuih năm sel đôč. Hmâo ia hmâo akan jơlan hmâo mơnuih. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai tŭm klôm gơmơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Hăng kiăng tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen abih bang. Năm jrôk lan mơsĕ arăng plư kơ ta pô. Hrăp laih, ta lĕ luh kơ arăng. Lu laih, ta lĕ luh arăng plư ta tơpier dram gơnam arăng, ta kơ arăng, arăng yua. Pơ ta pô, ta ƀu pơdjru ôh, ta ƀu čem ană biă ta pô, ta kăn brơi lơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Kơ tơlơi nơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hiư̆m pă ta djru ƀu mơnuih ta ƀu thâo tơ lĕ. Hlâo ta či khăp kơ arăng mrô sa ta khăp sang anŏ. Kơnung djuai plơi pla, čar kơmar ta pô lă. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơ lĕ, ih ƀuh anai. Ƀuh Čam, ta kơnang kơ Čam yơh, pơyơr nao prăk kơ Čam yơh, nao djru brơi kơ ta. Pơ ƀuh Kampuchia, pơyơr prăk Kampuchia yơh, Kampuchia djru kơ ta. Yua anŭn ta lăng kơ čring tăm yơh mĕt wa. Khă dah ƀing ka pô hlơi ñu lĕ thâo kơđi tơ mơ̆, ñu lăng lăng kơ ƀu găl ôh. Yua anŭn. Bruă anŭn ta ƀu djơ̆ hmâo mă pô dih, ta lĕ ta ƀu djơ̆ nao rơkâo čar dih čar anai, ta rơkâo lŏn ala ta pô. Yua anŭn. Kơ pô hlơi ñu pơmĭn lĕ đing pô ngă gơyut gơyâo, ta ngă gơyut gơyâo. Ta ngă gơyut gơyâo kah, ta gơ̆t lĕ truh anai dih anŭn arăng thâo djru ta. Pơ anai lĕ ta anai kăn dŏ ƀơi anŭn kơ ƀu găl ôh, brơi ta thâo klă tơlơi. Pơ anŭn ur krao mơsĕ mơ̆n ur, hmư̆ hiăp arăng, pơ anai hiăp ta hmư̆ ôh. Hiư̆m pă lĕ, ta ur brơi kơ ta, ur brơi kơ arăng anŭn. Pơ sem gru ta pơyơr đĭ mơ̆ hiư̆m mă ƀah, ta lĕ tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp ta ƀu hmâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Kur, ñu ur, ñu yŏng sem gru, ñu tăm sem gru, Hun Sen anŭn mơ̆n ñu, ih ƀuh yơh. Sem gru ñu pô ñu hmâo. Khua ñu hmâo yơh, ƀu djơ̆ hmâo khua, ta ka hmâo khua ôh. Ih lăng ih sem gru Hun Sen hăng Kampuchia, hăng Kampuchia sem gru si sa đôč. Huĭ ñu hmâo mă plih sem gru kăn hmâo. Arăng hmâo khua arăng ur yơh. Khua arăng, ñu kiăng plih khua ñu, ñu ƀu djơ̆ mă lŏn lač lŏn čar ôh. Pơ ta lĕ kiăng mă lŏn čar ta pô, hăng tơlơi keh kal ta pô. Ta mă tơlơi sua lŏn arăng ôh mơ̆n. Yua anŭn anai tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi kiăng ruă ruê, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta. Anŭn hơnai kâo hmâo ruă ruê ta blah lu anih. Pơkơdơ̆ng lu bruă. Dăng ayŏng adơi ta pô pơkơdơ̆ng mơ̆n. Dăng ƀing phung roh ñu pơkơdơ̆ng mơ̆n. Dăng ƀing khua đảng Cộng hòa ta pơkơdơ̆ng mơ̆n. Pơkơdơ̆ng hơget. Dua lian anai kiăng kơ pơdjai ta sosel đôč. Cộng sản kiăng pơdjai mơ̆n. Dăng đảng Cộng hòa ta pơdjai mơ̆n. Pơ ta dŏ ayŏng adơi ta pơrơmut pơhil mơ̆n kơ ta. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo krăn ôh kơ bruă ñu ngă, ñu hil kơ pla. Yua anŭn. Đa dŏ lĕ ƀuh brơi kơ ñu ngă wai ñu dah hmâo tơlơi rơngai pă ñu mơnơ̆ng ata ta mơ̆ lĕ ngă khua djơ̆ yơh. Gih mơ̆ ngă khua, hiư̆m pă lĕ ngă khua, mơi mă bruă, mơi ƀu djơ̆ djru kiăng ngă khua kơ pô hlơi, mơi kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang, lĕ pơtlaih kơ ană plơi pla ta, pơdah abih bang tơlơi ala ta thâo, ƀing phung Yuan. Roh pơdjai kơ ană ƀôn sang prai kơ ană čư̆ čan ta hơnai dŏ ngă hlŭn mơnă. Leh tơhma, djel, kyâo abih. Sang dŏ, Yuan mă pơtơl mơ̆n. Leh anŭn ană ƀôn sang ană biă čô čĕ đuaĭ ñu mă bruă čar dih, ƀă mă čar anai, dŏ ngă hlŭn, đa djai čar arăng, čar dih čar anai. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai ta ƀu thâo hluh lơi anŭn yơh, yua dah lĕ hlơi lĕ či ngă pơkơ ta. Yua anŭn mơi kiăng ih sa pran sa jua, lĕ abih bang bruă pơkơdơ̆ng. Yua hơnai bruă arăng ngă hăng tơlơi keh kal, arăng ƀu hŏm tui hrơi ôh. Tơdah ta ƀu nao hơbĭt, ta ƀu rơbat hơjơlan ôh, mơ̆ng anai pơ anăp, tui abih bang hơnai lĕ. Jing ta ƀu hmâo tơlơi tui, mă lŏn čar ta pô. Yua kơ kâo kiăng lĕ lĕ. Ñu hmâo ñu yua anŭn rơnŭk ñu. Arăng brơi ta tui krŭ rơma rơnŭk ƀôdah pă rơnŭk đôč. Rơngiao mơ̆ng pă rơnŭk rơma rơnŭk ih ƀu thành công anŭn jing arăng yap ih jing sa čô mơnuih ƀu hmâo quốc tịch čar lŏn ala ih pô. Jing ih dŏ ñu yua anŭn, Yuan pia anŭn. Sống bơ vơ ñu, ñu yua trên đất xứ người leh. Pơ anai tơlơi anai tơlơi cơ hội ta leh anai. Lŏn čar ta pô leh, hmua ta pô, plơi pla ta pô, ta ƀu pơkơdơ̆ng đĭ mơ̆ ta anai djru pơ arăng. Hiư̆m pă arăng lăng ta. Anŭn mĕt wa, tơlơi anai kâo pơčah anai kâo pơtă anai ƀu djơ̆ pơtă riêng kơ Việt Nam, ƀôdah pơ Thái Lan, ƀôdah Campuchia ôh. Abih bang wơ̆t pơ ƀing pơ Mi dih. Brơi tơ ih yua tơ ih dŏ lĕ. Giăm pôl arăng tŭ mă bruă. Mơi dŏ pơ anih ta năk năk rah lan năk kơnơi mơi thâo hiăp, thâo pơdah đôč. Pơ bruă ngă lĕ ƀing ih nao truh pô kơnưl, pô mă bruă. Ƀing ih hmâo kông ngăn ih mă bruă, ih dưi tla prăk sang Mi anai, ih dưi tla rơdêh Mi anai. Mơi lĕ đôč pô đuaĭ kơdŏp. Yua anŭn mơi dưi hiăp, mơi dưi ruă ruê. Anŭn kâo ruă ruê anŭn tơlơi arăng pơčah arăng năm 10 thŭn, dah 20 thŭn ta dưi ngă. Rơngiao 20 thŭn gơ̆ ta ƀu dưi ngă ta anŭn hiư̆m ta hmâo lŏn čar lĕ. Arăng yap ta hmâo quốc tịch ta či. Jing quốc tịch arăng. Ih ƀuh Yuan hơnai ñu mă tlĕ wă mă ta Yuan pia anŭn văn hóa. Công trình UNESCO ñu mă mă anai, ñu blơi čing pơčah ta anai, ñu blơi rup trah ta anai, ñu blơi ƀuh yơh. Tơ arăng tơña kơ ƀing tơpul kŏ prŏng tơdơi arăng phat kơđi arăng tơña arăng lăng ƀơi phong tục ih ñu pơdah anai yơh. Ƀing gŏ kang ta ñu pơdah ih ƀuh yơh. Leh ñu pơdah dơ̆ng. Troi ta anai ñu pơdah anai, miu ta ñu pơdah anai ƀuh yơh. Ñu lĕ phong tục ñu anŭn. Yuan ñu ƀu djơ̆ hmâo tơlơi phiăn mơsĕ ta ôh. Ta čing čeh ta, Yuan ñu thâo yua čing čeh ôh mĕt wa. Yua anŭn brơi ta ih thâo ƀuh klă, brơi ta ngă bruă hiư̆m pă, brơi djơ̆ hơjơlan, pĕt hă. Pĕt kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn hơnai grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ, ta tŭ mă bruă djru. Kiăng pơtlaih, kiăng rơngai kơ ană ƀôn sang ta. Mrô sa, ta anăm lăng kơ tơlơi arăng plư ngă khua. Arăng plư, hơnai tơlơi rơnŭk ih ƀuh leh rơnŭk ta anai. Tơlơi đaŏ ñu plư, tơlơi đaŏ ngă mục sư. Dah pơ ih dŏ lŏn ala lĕ ñu kiăng ih ngă khua, ngă chủ tịch anai, chủ tịch dih, ih ƀuh yơh. Nhân viên anai, nhân viên dih, lu mta ñu plư hơnai. Yua anŭn tơlơi rơnŭk ta anai dah ta ƀu thâo răng ôh. Thâo weh ôh. Kơ tơlơi anai ƀu hmâo phara, ană biă ta ƀu hmâo tơlơi tui sa mta lĕ. Yua ta ƀu nao ôh, ta ƀu pơdah ôh, ta lĕ brơi arăng ngă pơ kơ ta, ta hmâo yôm ôh mĕt wa. Ta tui ĕp arăng, ƀu djơ̆ arăng tui ĕp ta ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng ruă ruê anŭn kiăng ta tui ĕp. Ta mĭn ôh ta hlơi ta. Ta jing arăng tơjuă, ta tui ĕp. Tui duah kiăng arăng djru kơ ta. Ih ƀuh mơ̆, lui čar ta kơ ruê hĭ ataih thơ. Čar Nga hăng Ukraina anai. Hiư̆m pă? Arăng tui ĕp ñu, ñu tui ĕp arăng. Ñu tui ĕp arăng, arăng blah čar gơ̆ gơ̆ tui ĕp yơh. Kiăng arăng djru cộng đồng thế giới anai djru. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ arăng ƀuh blah anŭn, anŭn arăng kơlung anai djru brơi hmâo. Gơ̆ tui ur, tui duah, tui iâu. Amăng thế giới anai. Liên quốc tế, Liên Hợp Quốc, NATO ƀuh djru ñu. Anŭn kơ hmâo tơlơi đăp năng biă. Tơdah hmâo gơ̆ iâu gơ̆ djai, djai, djai abih plơi gơ̆ ngă ngă ƀuh yơh. Yuan ta đa hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Ta tui ĕp arăng ta lĕ ƀuh ta ƀu kiăng ngă ta tơgơ̆n arăng ĕp ta ĕp ta arăng ngă ta, ta mơ̆n ôh ta hơget. Ta hlơi ta pô. Ta khua hă, ƀôdah ta pơtao hă, hơget ta yôm ta. Hơget ta ƀơ̆ng mơta. Ta mĭn yơh mĭn wơ̆t tơlơi anŭn. Anŭn ta hlâo ta pơmĭn, mă mơ̆ng pơmĭn truh bruă ngă. Anŭn kah. Anai ta ka ƀu mĭn ôh, pơđĭ mơ̆ng ta pô yơh. Ta thâo ƀuh ta lĕ ta ƀuh yơh. Ƀu ka ƀu thâo ta lĕ thâo, ta lĕ anŭn či pơrai kơ ană čô, ană čô čĕ ƀuôn sang kơ ta pô. Yua anŭn. Anŭn mông anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi, mông mơnit mông kơmơi pơdŏng đĭ, hăng tơlơi ruai, kơ ană ƀuôn sang pơkơjăp, kơ pran jua tơlơi mĭn, anăm lăng ngŏ yŭ abih bang ta khŏm nao. Ruă ruai, thưr, laih dơ̆ng ta pơkơdơ̆ng ƀing phung roh. Hlơi roh, wơ̆t ayŏng adơi ta ka ñu ka ƀu thâo krăn đĭ čar ôh. Ñu ñik ñak, ăt ƀing ñu roh mơ̆n. Laih dơ̆ng, ƀing ñu mă pram ngă sat ayŏng adơi plơi pla ta ăt ñu roh mơ̆n. Laih ƀing Yuan čar tač rơngiao dih, ƀing kơnuk kơna Yuan ƀing ñu cộng sản, hăng ñu sa đôč ñu kiăng djai kơ ta, roh kơ ta mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ta hiư̆m pă, ta đăm lăng tơ ñu, ta kơ nao kơ nao. Anŭn mơ̆n.